Bentar, bentar, bentar. Jangan ada yang berisik ya. Ada yang telepon nih. Iya lo, klinik sunat atas bawah di mana? Hah? Apa? Oh iya. Ntar aneh kesana ya. Iya, yuk. Salam. Wah, kacau ini, Tong. Kenapa emang aneh? Bini dia barusan telepon. Tuh, bini aneh aja sampai telepon kemari. Bener, Cang. Bener. Aneh udah nyunatin si Dulo. Yang ente sunatin itu engkongnya si Dulo, bukan Dulonya. Padahal satu jarum pegang dua kali. Ente harus tanggung jawab. Enak aja, salah tuh aki-aki lah. Ngapain tuh aki-aki nangkring di kursi pengantin sunat? Pakai sarung lagi. Ya udah dipotong. Ayo, ayo, ente harus benerin itu burung. Emang ada kang engsel? Ente kalau ngomong kate-kate, itu babe aneh. Lagian punya babe dia out.